kāpeti atu, mo meʻa mai pē ki he kiʻi kulupu ko eni. ʻOku ʻikai ha talēniti hiva ʻamautolu, mau ʻilo pē siasi ko e fāmili Tuʻifua mo e fāmili Vaipulu ʻoku ʻikai talēniti hiva. Pea ʻoku mau toko fitu pē ko ʻemau fai hiva ko ʻEmeli. Pea ka ʻai pē ʻo faʻahi valu ʻemau hiva he efiafi ni ka mau toko fitu pē. Mou meaʻi mai pē kāinga lotu ʻemau kiʻi talēniti. Pea kātaki pē ʻoua te mou kata ko e fai fatongia pē taliangi pē he efiafi ni, mālō. Sai, te mau talangofua pē ki he kau ʻōfisa, naʻa mai ke laki introduce ʻa e mau kau hiva, pea mo e kau hiva te mau kau. Ko e kiʻi kau hiva ko eni ka ko e ʻuhinga ko au, ʻoku pehē ko e takinga ai e puloka mo e puniani, ko ʻeku ʻuluaki fakaiku e puniani, pea kaihaʻasi ai Silia, ka hola ke puloka. Ka ko e taimi ko ē naʻa mau kei siʻi hake ai, siʻisiʻi ʻaupito, kātaki pē kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi kau hiva, naʻe anga ʻemau kui ʻo fakatahatahaʻi e kau mokopuna ko ē ʻi homau siasi. Pea fakahingoa ko e ʻEko ʻo Pili. Pea talu e paketi, pea u toki fuʻu lahi ʻaku, ʻo toki ʻiloʻi e ʻuhinga, tā ko e ʻuhinga e foʻi hiva kia au. Ko e, naʻa ku ʻeke ange ki ai, ko e hā e ʻuhinga naʻe fakahingoa ai ko e Echo ʻo Kili. Ko ʻemau kiʻi ʻapi ko ē naʻa mau fokotuʻu ai ʻemau fanga, ʻo tuʻu ia ʻo hanga ki he fanaʻanga maka, ʻa ia ko e Kili, ʻa ia ʻoku mau lalo mautolu kae ʻolunga mai ia. Ka ko e ʻuhinga naʻe fakahingoa ko e Echo ʻo Kili, ko e taimi ʻoku pā ai ko ē, fana ko ē maka, pea ʻoku ʻeko leʻo kehekehe. Ko ʻene faʻa ʻuhinga naʻe faʻa leʻo ua ko ē ʻemau hiva. Pea ʻoku toki hanga ʻo fakaʻuhinga he taimi ni, ko e ʻuhinga ko e fakahingoa ko ē kiate au, ʻoku nautolu kuo ʻosi lava ki Nuʻusila, ʻi Siasi Penitekosi ko ē ʻEko Pili ai, ko e fānau ʻa Tasimenia mo ʻEvalesi. Maʻa Misipa, fānau ʻAlipate, ʻAmelika, fānau fakafaitanga ko ē, Neli ʻEtuata. Ka ko e toetoenga ʻo e ʻEko Pili, pea ko e hā pē ʻa e fakafōtunga ʻa e ʻEko Pili, mou ʻiloʻi pē ko e pā ia ʻa e maka haʻu mo e leʻo kehekehe. Mou kātaki pē ko e hiva te mau fai, ko e meʻa kotoa pē te mau fai, mau fakafoki ia ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, ka mau fai ia loto houngaʻia ʻaupito. Mou kātaki pē kapau ʻe fakafōtunga fēfē, ke ngataʻanga pē ke ʻi ai ʻemau fai. Everything I am, everything I am, everything I'll be, everything I'll be, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And do it faithfully, faithfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Everything I am, everything I am, all you've given me, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. Faithfully, faithfully, every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Is a gift to you. Sai, ko e hiva ko eni ʻa e Pulotu, mo e Laʻakuʻu mo e Pulini. Fāmili ʻe tolu. Kau hiva ko ena naʻe toki ʻosi ko e ʻEko ia ʻo Pili. Ko e kau hiva ko eni, ko e ʻEko ia homau tuliki. Fakahingoa ki ai e kau hiva ko eni. Pea ko e kau hiva ia ko eni, kau hiva pē ia kau uitou. Mā ʻAna Fonua ia, mo ʻAna Pulini, kae siʻi haʻu pē ʻa Lasini ia, pea mo Huilani. Ko e ʻEko ia homau tuliki, mou fanongo mai ki ai. Foaki kotoa ʻeku moʻui, ho finangalo ke u fai, kuo moʻui ʻi he tui ʻa ʻeku ngaahi tamai. Ko ʻeku ouau, ʻEiki ke u maʻu maʻau ʻeku koto. Taki atu au ʻi hoʻo fekau, moʻui ni kuo liʻoa. holy hand in the temple of the Lord, and raise our hands together with our hearts in one accord. How delighted he must be just to look upon and see two hands that never have been raised before. Now there's two more hands upraised, two more hands uplifted, praise. There are two more hands he's never seen before. And as we sing redemption songs, two more hands now clap along. As we stand there, two more hands to praise the Lord. Chosen for my sacrifice, alone to pay the price for the sin that I was in. It had come to take my life, but he raised his hands for me. Soldiers nailed him to the tree, and with lifted hands he won the victory. Now there's two more hands upraised, two more hands uplifted, praise. There are two more hands he's never seen before. And as we sing redemption songs, two more hands now clap along. As we stand there, two more hands to praise the Lord. Now there's two more hands upraised, two more hands uplifted. There are two more hands he's never seen before. And as we sing redemption songs, two more hands now clap along. As we stand there, two more hands to praise the Lord. As we stand there, two more hands to praise the Lord. Mālō e fakamoʻoni ki he efiafi ni, siasi ni. Mo e siʻi meʻa kotoa mei pē ki he laʻā, ko e meʻa kotoa he toe ki he fāmili kātoa, ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hā ʻoku piki mai e fakataimi tā mo. Ka mo e kiʻi hiva he efiafi ni, ʻoku sai pē, faitotonu pē hotau ʻEiki, kei tauhi kitautolu, kei tāpuakiʻi pē kitautolu. Ko ʻemau hiva ia ko e efiafi ni ko e fakamālō. Mālō. ʻi he polokalama hiva ʻi he piniki. Pea masalo ʻoku haʻu mo fakamanatu mai he hoa, hava ko e hiva. ʻOku kei haihai fai ki Nuʻusila, kei foki mai. Kae kehe ko e efiafi ni, ʻoku hiva, naʻe pē hiva na maʻu mo ia ʻoku ʻikai ke lava ko e fakalelei ko e hiva ʻoku tanu, ʻai pē ko e hiva ko e fai ʻe Sesika, tare ka tā pē ʻa Sesika ka hiva ka leo. Ko ia ko e kai ʻo solo atu ʻi he efiafi ni. Fakafofongaʻi pē mo e fāmili. ʻOku ko e hiva ko e tonga taimi ke toki ʻai ko e hiva ko ia ʻi he taʻu ʻosi. Mālō. Sai, ko e fāmili mo e ʻapi ē ʻoku hoko pea, ko e, ʻoku sio mai pē ʻe toko tolu. Ko e toko taha ʻoku ʻalu he ngāue fakalotu ki Vavaʻu, pea toko taha ʻoku kei folau ʻeveʻeva. Pea, ko au ʻoku ʻikai ke fakakau au he hiva, taʻu atu, taʻu ʻosi, naʻa mau ʻikai ke fiemaʻu ke u kau. Ko e, taʻu ʻoku ou ngāue he uike kuo ʻosi, naʻa ku ako hiva toko ua pē naua, toko ʻilo pē ʻanepō, ʻoku lava hiva, naʻa hiva toko ua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga, ʻikai ke fuʻu ʻuhinga lelei pe ko e ʻuhinga, pe naʻa fiemaʻu ke sai e ngaahi hiva, pe ko e pē ke naʻa fiemaʻu naua ke te kau he fāmili mo ia atu. Pea naʻa foʻi hiva, hiva ʻe atu, ko e foʻi hiva fakapālangi pē naʻa saiʻia mai ko e Praise His Name. Mou toki fanongo mai pē ʻo liliu pē naʻa mo ha takihala kimoutolu. When you're up against against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide. You can change the circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greater is He, and that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Oh, you can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You'll see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, when you broke apart, just raise your hands. If you just praise His name. If you just praise His name. Sai, ka ngalo atu ʻo fakamālō faingamālie ko eni ke fakahoko ai homau kiʻi fanongo. Ko e uike ni, kuo fakakaukau lahi ke lava ʻemau hiva. Ko e ʻuhinga, ko au pē, mo e fefine ko ē, mo e ongo kiʻi tamaiki ko ē naʻe nofo mo au ʻi ʻapi. Ka ko e maʻu ʻa e leti, pea folau atu eni. Ko e toki tānaki mai pē kau hiva ʻaneafi, mau toki maʻu kakato mai ko mau ʻapi. Pea ko Sio ki he tuʻu ko ē ʻi ʻolunga ko e Fīnau family. Ko e family kāingalotu ko e ʻuhinga kakato faʻē, tamai, fānau. Faʻē, fānau, ko e family ia, ko e ʻuluaki konga ia naʻe fakalea fai ki ai, ma ko Fīnau konga pē ko ē. Ko e ngaahi Fīnau family. Ka ko ʻemau hiva ko ē he efiafi ni, ʻoku pehē, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻe ʻosi e ngaahi lelei ia ʻa māmani, pea ʻe ʻosi ʻetau koloa, tau nofo atu. Pea tau feinga ke haohaoa ʻetau moʻui he māmani ko eni, he ʻikai pē ke lava e fakatatau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ē meiate kitautolu. ʻOku ou loto ke toʻo atu e faingamālie ko eni ke fakamālō ki he ngaahi fāmili kotoa pē ne kau mai he efiafi ni ki he polokalama hiva he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō ʻaupito kiate kimoutolu hoʻomou tali ange he kole naʻe fakahoko atu, mātuʻa, fānau, mo e tokotaha kotoa pē. Fakamālō makehe ko Sapaula Muimui Latu. Ko e taimi pehē pē tau kuo ʻosi e Sāpate kau leka, fānau naʻe ʻi heni ʻa Paula. Pea lava ke sio mai hotau ngaahi kāinga ʻi ʻOtumuli ki heʻetau kiʻi polokalama naʻe fakahoko. Ko e toe Sāpate ni pē, mahalo ne lea pē laumālie ʻia Paula ke toe ʻaʻahi mai, ʻo toe tuku atu pē ʻetau kiʻi polokalama, ʻo toe sio kātoa mai ki ai hotau fāmili mo hotau ngaahi maheni kotoa pē he tapa kehekehe ʻo māmani ko eni. Pea tau lotu pē mo fakaʻamu naʻe tatau pē tāpuaki kitautolu he efiafi ni, he polokalama ʻo e ʻaho ni, mo e tāpuaki ʻoku maʻu ʻe he kakai naʻa nau fanongo mai he polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō lahi atu, kae tuku ke fai ha feinga kau hiva pea te mau aʻu ki he efiafi ni. Mālō. He wants me to live. ʻĒmeni. Saame vahe 90 veesi ʻuluaki, ua pea mo e tolu ʻe pehē hono fai. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou. Hiva kia Sihova ʻa māmani kotoa pē. Hiva kia Sihova, fakafetaʻi ki hono huafa. Fakahā atu ʻene fakamoʻui ʻi he ʻaho ki he ʻaho. Fakahā hono nāunau ʻi he ʻao ʻo e hiteni, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo ki he kakai kotoa pē. ʻĒmeni. Talamai ʻe he tangata tohi Saame, ke tau hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou. Pea, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lopasi, tau fiefia ʻi hena Paula. ʻA ia ko e ke ako ʻemau foʻi hiva, haʻu ʻa Sipila Mote ʻo kole mai ke ako ʻemau foʻi hiva ʻoku ou talaange ki ai. Kei maʻu lelei pē foʻi hiva ko ena naʻa tau ʻai heʻetau koosi, tau toe ʻai pē ia ke maʻu lelei ange taʻu ni. Talamai ʻe Mote, ʻoku ʻi hena Paula, te ne ʻilo lelei pē ʻe he kakai e foʻi hiva naʻa tau hiva heʻetau koosi, te tau toe hiva pē. Pea ʻoku ou fakamālō kia Paula, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kinautolu ki he Ngalope. Nau fanongo mai mei Ngalope. ʻI he efiafi ni heʻeku nofo ʻo fanongo ki he ngaahi pōpoaki hiva he efiafi ni, ʻe kāingalotu, ʻoku māfana hoku loto, pea fiefia he ngaahi pōpoaki mavahe kuo hanga ʻe he ngaahi fāmili ʻo teuteu ke ʻomai maʻa kitautolu he efiafi ni. Hangē ko e lea ʻa e tangata tohi Saame, ke tau hiva kia Sihova ʻaki e ngaahi hiva foʻou. Pea mole ke mamaʻo fakaʻuhinga ʻa e tangata tohi Saame ia, ko ha hiva foʻou maʻu pē. He pehē ke faʻu e hiva foʻou he ʻaho ni, pea ke haʻu pongipongi hiva e hiva foʻou. ʻOku ʻuhinga ko eni he fakalea ko ē ʻo e Tohi Tapu, ko e hiva ʻoku hiva ha meʻa ʻoku refreshing, ē? Mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu ha foʻi faka-Tonga lelei ki ai ʻe Tiulipe, mahalo te ne lava ʻo liliu ʻa e foʻi lea ko ia ke toe mahino ange. Ha meʻa ʻoku tatau pē pe motuʻa ka refreshing, ē? Ko e fakakaukau ʻa e tangata tohi Saame, ko ha loto ʻoku foʻou. ʻĒmeni? Kapau tau haʻu ʻo hiva mo ha loto foʻou, kapau tau haʻu ʻo hiva mo ha fakakaukau ko ha liukava foʻou, pe ko e hā e meʻa, faʻahinga tuʻunga, ko e fakalea ko ē ʻa e tangata tohi Saame, ko ʻene fakaʻānaua ia he taimi ʻoku tau hanga ʻo ʻave e ngaahi Saame mo ʻetau hiva kia Sihova. Pea ʻikai ke ngata ai, hoko atu ʻene talanoa, ʻo ne talamai, ke ʻikai ke ngata pē ʻetau hiva e ngaahi hiva foʻou kia Sihova, ka ko e konga eni ʻetau fakafetaʻi ki hono huafa, mo ʻetau hanga ʻo fakahā atu ʻene fai fakamoʻui ʻi he ʻaho ki he ʻaho. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi, ka ko e lahi e ngaahi hiva naʻa tau fanongo ki ai he efiafi ni, ko e ngaahi fakamālō, ko e ngaahi talaloto ʻo e mana pea mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fai heʻetau moʻui fakaʻaho. Pea ʻoku ou ʻomi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa ʻetau pōlotu he efiafi ni, kimuʻa ke hanga ʻe he fānau ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e pōpoaki hiva fakaʻosi he efiafi ni. Naʻa ku hanga ʻo lolotonga ko e lele ko ē e ngaahi kau hiva, ʻo hanga pē ʻo tohi hifo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻo e hiva takitaha. Pea ʻi he fakakaukau ko eni naʻa ku lave atu ki ai ʻa e tangata tohi Saame, ʻa e talaki, ʻa e ʻikai ke ngata e hiva ki he ʻOtua, ngaahi hiva foʻou, loto foʻou, mo e hā e ngaahi fakaʻuhinga ko ia, ʻi he taimi tatau hiva ʻaki mo fakahā ʻetau fakafetaʻi ki hono huafa ʻaki ʻetau talaki ʻene fai fakamoʻui. Pea naʻa ku hanga leva ʻo feinga ke u hanga ʻo siofi e ngaahi hiva, pe ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻelemēniti ko eni ʻoku talanoa ki ai e tangata tohi Saame. Tuku ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo atu ʻaki ʻeku hanga ʻo fakahoko atu e kiʻi pōpoaki ko eni, pea mei he ngaahi hiva ʻo e efiafi ni. Kamata pē mei he hiva ʻuluaki. Pea ʻoku ou tui naʻe kamata lelei ʻetau pō hiva, he naʻa tau kamata pē mei he kamataʻanga ʻo e talanoa. ʻAloʻi ʻa Sīsū ki māmani. Pea pehē ʻe he kau hiva, mou ʻalu ʻo tala ki māmani kuo ʻaloʻi hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni, siasi? Pea hili ange hono ʻaloʻi e Fakamoʻui ʻo hoko mai ki māmani ko e tangata. Talanoa ki ai e tangata ʻaposetolo ko Paula he tohi ko ia Filipai vahe 2 veesi 5. Naʻe ʻikai ke lau ʻe Sīsū ko e faʻao ia ke tatau mo e ʻOtua, ka ne hifo ʻi he tatau e tangata, ʻi he hoko ko e tamaioʻeiki, ʻo ne fakamoʻulaloaʻi ia, pea lolotonga ʻene hanga fakamoʻulaloaʻi ia, talangofua ʻa Sīsū ko e ʻOtua, ke mate, hangē ko e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻikai ke ngata ai ʻene lave, mate, ʻikai ke ngata pē heʻene mate, kae fili ke mate ʻi he ʻakau. ʻIo, talanoa e kau hiva hono ua. Taimi ko ē naʻe funga kolosi ai ʻa Sīsū, naʻe tuku mai ʻene fakakaukau kiate kitautolu Siasi Vaini he efiafi ni. Talamai ʻe he kau hiva hoko, koeʻuhi ko e ʻofa ko ia ʻa Sīsū mo ʻene fakakaukau kiate kitautolu, lolotonga ʻene ʻi he funga ʻakau ʻo Kalevale. Pea pehē ʻe he punake ko eni, ʻEiki Sihova, fekau mai au. ʻOku ou tukupā ke u hoko ko ho leʻo he ʻaho ko eni. Hoko mai e punake hoko pea ne talamai e fakakaukau tatau pē. Ala mai ʻEiki ʻo toʻo atu ʻeku moʻui pea fakatapui au ke u fakaʻosi hoʻo ngāue. Pea toe lango mai ki ai e punake hoko ʻi he fakakaukau tatau pē, ʻEiki Sīsū, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke foaki mai, ʻoku ou hanga ʻo foaki līʻoa kiate koe he ʻaho ko eni. Pea mo e loto houngaʻia moʻoni. Toe lave mai punake hoko ʻo ne talamai e fakakaukau ko eni. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene foaki kiate kitautolu, ʻoku tau fiefia ai pea fiefia e punake ko eni ke foaki e moʻui. Foaki ʻeku moʻui ʻe Sīsū, ko ho finangalo ke u fai. Ala mai, taki au, ke u puke, pea ke puke au, ke u taau, ke u fai ʻa hoʻo fekau. ʻIsa, taimi naʻe fakatētē ai e laulalo ko ia ʻo e ʻeko e tuliki ko ē. Ko e ongo ʻenau hiva. ʻEiki, ala mai, puke au. Pea ke hanga ʻo ngaohi au ke u taau, ke u hanga ʻo fakahoko ʻa hoʻo fekau. Pea koeʻuhi ko e ala mai ʻa Sīsū ki heʻetau ngaahi moʻui, talamai ʻe he punake hoko, ko e nima eni foʻou ʻe ua kuo toe hiki hake, ke fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni? ʻĒmeni, siasi? Hangē naʻe ʻikai ke mou fanongo ki he ngaahi pōpoaki hiva. Pea talamai ʻe he punake hoko, ʻoku lelei ʻa hotau ʻEiki, pea faitotonu ʻa hotau ʻEiki. Pea ʻi heʻene faitotonu, ʻene fakahā ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi heʻene pekia he kolosi ʻo Kalevale. Langomaki e hiva hoko pea mo e punake ki he fakakaukau ʻo e ʻaho ʻetau talanoa ki he hingoa mo e huafa mālie ʻo Sihova, Sīsū. Talamai, Sīsū angaʻofa, mālie hoʻo huafa. Pea tokoni mai ki ai e punake hoko ʻo ne talamai, fakafetaʻi ki hono huafa. Neongo pē e ngaahi faingataʻa, neongo pē e ngaahi mamahi, fakafetaʻi pē. ʻĒmeni. Fakamāʻopoʻopo he kau hiva fakaʻosi, fāmili Fīnau, ʻa e fakakaukau ʻi he lea e hiva naʻa nau ngāueʻaki, I can never outlove the Lord. I'm going to live the way he wants me to live. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke u lava ʻofa ki he ʻOtua lahi ange ʻene ʻofa mai kiate au, ka ʻoku totonu ke u moʻui ʻaki ʻa e moʻui ʻoku ne finangalo ke u moʻui ʻaki. Fāmili, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he pōpoaki ʻo e ngaahi hiva ko eni, ne talatalanoa, pea ne hanga ʻo fakaongo mai ki hotau loto ʻa e ʻofa fungani ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻetau moʻui he ʻaho, pea mo e ʻaho, pea mo e ʻaho kotoa pē. Pea ko ʻetau fakatauange he efiafi ni he hiki fakafetaʻi he houa ko eni, ka ʻi ai haʻatau tutuku atu, ʻalu ʻo tala ki māmani kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū. ʻAlu ʻo tala ki māmani kuo toe pekia ʻa Sīsū koeʻuhi ko kitautolu. Pea ke ʻalu ʻo tala ki māmani ʻoku faitotonu ʻa e ʻOtua neongo e ngaahi faingataʻa, tau fakafetaʻi pē ʻoku faitotonu mai ʻa ʻAtonai Sihova ki hotau ngaahi fāmili, pea te tau ikuna ai. ʻOku ou fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kitautolu, ʻo ka tau ka tutuku atu he houa ko eni, pea lolotonga ko ia kuo lava mai e kau hiva e Children Ministry, kātaki mai ki muʻa ni ke fakahoko atu ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi. ʻOku nau toe hanga ʻo ʻomai ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e fakakaukau tefito ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga e hingoa, ka ko e huafa ʻo Sīsū, ko e huafa māʻolunga taha pē. Ko e Children Ministry ke nau kātaki mai ki muʻa. Lolotonga ʻenau lava mai ʻo fehālaaki ʻo e veesi folofola ko eni, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ʻo e houa ni. Naʻa ku lava ki he talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻI he hala fononga naʻe fononga ai hotau ʻEiki. Pea te u kamata lau pē mei he veesi 6, veesi 5, vahe 2, ʻo Filipai vahe 2 veesi 5. Pea ke moutolu ʻa e loto ni, ʻa ia foki naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Ko ia, ʻi heʻene tatau mo e ʻOtua naʻe ʻikai pehē ʻe ia ko e faʻaua ke na taha mo e ʻOtua, ka naʻa ne fakamasivesiva ʻe ia ia ʻo ne toʻo kiate ia e tatau ʻo e tamaioʻeiki. Pea fanauʻi ia ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ko ʻilo ia ʻi he tatau ʻo e tangata naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia. Pea talangofua ki he mate, ʻio, ʻa e mate ʻi he ʻakau. Ko e hifo ʻa Sīsū mei hono tuʻunga ko e ʻOtua. Kae fakafetaʻi he tala mai he veesi fakaʻosi, veesi 9. Pea ko ia kuo hākeakiʻi ai ia ʻe he ʻOtua ʻo lahi ʻaupito, ʻo ne foaki kiate ia ʻa e huafa ʻoku māʻolunga taha pē ʻi he hingoa kotoa pē. Ko e huafa ʻo Sīsū, ko e pōpoaki hiva fakaʻosi ʻa e fānau he efiafi ko eni. ʻA e huafa kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo hākeakiʻi ʻo māʻolunga taha pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai, ko e fai fakamoʻui kuo ne fai ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻĒmeni. ʻOatu e fakaafe ke mou meʻa ke tau fakaʻosi. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki Sīsū ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ko ʻemau hiva ia mo ʻemau hiki fakafetaʻi he houa ni, ʻoku ʻatu tāfataha pē ia ki ho huafa mālie, ʻa hoʻo huafa, ko e huafa fai fakamoʻui, ko e huafa ʻo e ʻAfiona ko homau moʻuiʻanga ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi. ʻOku mau fakafetaʻi he houa ni ko e ngaahi pōpoaki ʻoku hanga ʻe he ngaahi kau hiva ʻo e ngaahi fāmili he efiafi ni ʻo fakamanatu kiate kimautolu ʻi he ngaahi talaloto, ʻi he ngaahi fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, ke fakamanatu kiate kimautolu haʻo fai fakamoʻui kiate kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻI he houa ko eni, mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻemau pō hiva ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku mau kole fakamolemole Tamai, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi tōnounou ʻi he fakafetaʻi he houa ni. Ka ʻoku mau ʻoatu e ngaahi pōpoaki ko eni ʻi he loto hangamālie, mo e loto ʻoku fonu he fiefia, pea mo e loto ʻoku houngaʻia ʻi he tali lotu, pea mo e tokonaki, pea mo e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki ho fāmili. Efiafi ni mau lotu mavahe, tāpuekina mai ʻa e kau mōli ko homau ʻEiki. Tāpuekina mai e siasi ko e fāmili ʻa e ʻAfiona. ʻA kinautolu ʻoku nau kau fakataha mo kimautolu he efiafi ni, ko e kau ʻaʻahi. Solo mau kole ʻEiki, mau ʻOtua, mavahe kinautolu. Ke hoko e taimi ʻemau kau fakataha ko e tāpuaki ia ki heʻenau moʻui. ʻEiki, mau luva atu ʻemau moʻui, pea hangē ko e ngaahi pōpoaki he efiafi ko eni, tuku ke mau mātuku atu he houa ni ʻo talaki ʻa hoʻo huafa ʻi he feituʻu kotoa pē te mau malava ke talaki ai. Tāpuekina mai ʻa e siasi, pea ke hanga ʻo tataki kimautolu he uike foʻou ko eni, mau hanga ke mau fonongaʻia. Ha ngaahi ngāue, pe ha ngaahi fatongia ʻoku mau ʻilo Tamai te mau ikuna pē, ʻo kapau te ke kau, pea ke taki kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fai. Fakamolemole ʻApā Tamai ʻemau ngaahi tōnounou. Tāpuekina kimautolu he houa ni, mo kinautolu mau kau fakataha ʻi he ngaluope, pea mo e fē pē ha feituʻu ʻo māmani ʻoku nau ʻi ai ʻEiki, mau kole ke tāpuekina fakataha kimautolu he houa ni, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ʻo fā mo kimautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni.